kon saurena layak laikhot chanu panaduna maza ibungo kuptreng amasung sentreng poi kuptreng na hanne sentreng na ton bane kuptreng na khak pachanu lauduna chingwang lakkining thau soraren angouba purai romba poi purai rombana angom oiki sentreng na mangang salai oina kanglei pakki yum taruk lusingba pibaren oiki maidingu sentreng apal bana pirit nu areng ahum nu maireng houba chanu nongda nongkhan lembi imjau leima oibi leima ahum thakta tanphangbi ningthau ahumlak palphabi leinung yabirok panaduna nongda lairen pakhangba poi maidingu sentreng apan bana thup khrabada mazai bungo nongda lairen pakhangbana kali kumsing lising ahumga chama kunthra manga suba masagi chahi kuntaret suba Kristapta kunthra humdoida kanglei pakki mayum taruk lusingba pibaren oina panki maidingu nongda lairen pakhangbana matik leina kanglei pakki ningthau oiduna leibak ingna tapna panba horame matam masida khaba singsu mapangan kalame khaba gi luchingba nongjeng suna luchingduna maidingu gi mathakta lantaраklame khabana lan ngambadagi maidinguna kanglei pungmayon thadoklamlaga lotna thupna chen kiduna moirangi lairen khunbi lokta lotuna leikhi maidinguna moirangi khunbi lokta lotna thupna lei haibagi mafam madubu lairen sanapung haina korame asumna lotna thupna leiringai matam masibu leinung lolja haina khangnarame matam maduda kanglei pakasi leithak layai amasung leinung haina khaidoklame makha maikegi lamma sibu leinung haina korame maitingu nongda lairen pakhangbana chahi khara lotna thopna moirang khunbi lokta leiringai nupi ama lauduna macha nupa mungyang chawbaga tangrolami baga ani sepoklami maidingu nongda lairen pakhangbana moirang da mi semgatuna moirangi chawba chawbon ngambagi matengna kanglei pungmayon da palhoba khabagi mathakta lantaраklame landuda moirang chawba sobon ngambana khabagi luchingba khaba nongjengba halame makhoigi luchingba sikhibadagi kaiduna chenakhi khaba kanglup amadi purai rombagi maphamda kanbinaba chensinkhibadagi kanbirame khaba kanglup amana mathwai hingnaba chenkiduna machi oikhre aduga khaba kanglup amana awang lomda chenkiduna kabui nungnang oina leikre khaba nongan badi maidingu nongda lairen pakhangbagi maphamda changjaduna maitingu na kanbire masigi matungdagi khabagi mapangal amuk kankhalakidre khabagi lan loibadagi kanglei pak ingna tapna panba horame maitingu nongda lairen pakhangbana leipakki irang leitana ingna tapna panlaba matam masida awang chingkhailam lelwai I maruda chatuna laining lame maitinguna mafam maduda akanba laining hiri chatuna tengban ba mapu onglo yaibiren sidabagi matik mayai athoi babu phanglame sidaba mapu gi matik mayai athoi babu phanglaba matungda lelwai I marudagi hanna chingi chingmai inna kanglei pungmayon da khongkarakhe leipakki angam athau pukral nongthonba asai amai yauna sakthang khuchu khulai khawyai maybi mayrai yauna maidingu gi poloi masing sunna hanna chingda okladuna numit yongba yuthakta nonghum sangi labyan ka da thunglare lelwai I maruda laining parei hiri chetladuna tengban ba mapu sidabagi athoi ba matik mangan phanglaba matungdagi taibang mioi ba amana chatkadaba laining lisat nipat amasung taibang mioi ba amana thadoktuna chatloidaba lisat nipan ngakna chalame namu taibang mioi ba amana ngakna chatkadaba laining lisat nipande ahan bada maran mong ba mayum sengba tengban ba mapu sidabagi mayum oiriba taibang mioi bagi samu hakchangi pukning wakhalbu sengna maghandana leiba ani subada samu hakchang maghandaba mioi bagi taibang hakchang asibu luna nana taru tahena thamba ahum subada ulpi pukning lepa pukning wakhalbu ithak ipom hohandana pukning wakhal chetna lepna sidaba mapubu ningjaba mari subada
koloi yathang chumba achumba wa ngangba kanagumba amagi maphamda oidaba natraga chinthiba wa ngangdaba manga subada chinjak sengna chaba hakchangda kanagadaba machi oiba chinjak chaba phattaba hakchangda manggadaba mayai kaba amadi atai phattaba chinjak chadaba taruk subada yaibi thawai ngakba thawai panba pumnamakpu thawai amatani khanna nungsina luna tawbiba ngakpi senbiba taret subada maram mongba yumnaiba taloi lumtin thopu pukning thengkoi niklakpa mayum panduna leiminariba nupa nupi aduna pukning arep leitana atopa nupa nupi da nattaba midyeng karan chatna yengdaba nipan subada matau nemna chatpa taibang mioiba singbu ikai khumnana lu luknana khangda hitabani khanna chatpa namu taibang mioiba amana thadok tuna chatloidaba laining lisat nipandi ahan bada unpi pukning yangba pukning wakal arep palaitana afapatta khandaba tayang tasoiba men tadaba si tauroidabani ani subada kanchau yithak hauba mafam marang khangdana achum aran thidana luton kaba makhai sauroidabani ahum subada namu miran pamba migi maran mathum pamloidabani kalakpa mi hauba leiroidabani mari subada pukning achak changba pukning da palefam leitana karigumba thabak ama tawbada charak chahing naiba wakhal thadokpa manga subada napal mayai kaba ai mangaire aina athoibani ahenbani haiba napan ge mayai kaba pukning wakhal thadokpa taruk subada nongkhan charai chanba charai fina thuptuna mathang mathang thambagum taibang mioibagi pukning wakhalda marau leina thupna thamloidabane taret subada yekna paunai chenba mi amagabu nungsinadana khananaba oidaba wa haijinduna yekna oinaba pau tamloidabane nipan subada lausing langsem haiba kanagumba mara leijadaba mioi amabu natta oidaba wa haijinduna awaba nungaitaba khudong thiba langda thuhalloidabane maidingu nongda lairen pakhangbana hodoklamba mioiba amana ngakna chatkadaba lisat nipan aduga chatloidaba lisat nipan asibu ngakna chattuna sidaba mapubu ningjaba sonjaba sibu pa khangba laining liklam haina mahak thaktagi chatnaba horakhe maidingu nongda lairen pakhangbana kanglai pakki pibaren oidringegi mamangda leipak asida yamna khudong thiba akibagi masak oiba ising isau sing thokhirame maduda tampakki lam ayambada matam kuina sangna ising thumjan khibadagi tampakta leiba mioi pumnamak magi safagadaba khudong chaba mafam yengduna leifam thiduna tampak lam thadoktuna koina satkhirame khara mana chingda kaduna leinakhi khara mana singlon landuna chatkhibana miram lenda khunda khirame ising isaudagi kun hongkhiba sida natana maidingu nongda lairen pakhangbana ningthau oidringai mamangdasu khara mapangal kanba kangbuna asonba kangbubu otpi neibiba yamna toina thokhirame madudasu asonba kangbuna akanba kangbu singbu kibadagi tampak lam thadoktuna safagadaba mafam thiduna mioi kaya amasu khunhong khirame maidingu nongda lairen pakhangbana mayum tarukki lusing pibaren oiduna kanglai pakki pibaren oina palaba matamda nahanong tampak lam thadoktuna atopa khudong chaba safaba mafam yengduna khunda khibasing amadi miram leibakta leikraba mioi singbu amuk hanna leibak sida halaktuna hanagi matawgum khunda leitaduna panaba leibakki angam athau amasung akhang ahei singa punna wa tanaduna amuk hanna kausenba haina walepnarame maidingo nongda lairen pakhangbana poinautada yumhong khunhong khiba pumnamakpu koina chattuna thiraga kanglai pakta amuk khulhong laktuna pananaba thousirame poinautana maidingogi sanaya thangbu puduna koina chattuna yumhong khunhong khibasingda amuk hana leipak sida halaktuna khunta leitaduna leiranaba mafam khuding chattuna paujelame poinautana nongpok maikei pangna Meitei khulhong khibasing khongul liduna asum thiduna lakpada thongarengi kanglupka
poireiton khonphang atonba madairem lainau tabigi kanglupka punna achouba ising amagi mapanda tangduna marol irol tinadaba mayamga punna khundaduna leiramba thengnarame poinau tana makhoida nakoina iram leibak thadoktuna miram leibakta tangbana nungaiba tanfangloi hojikti kanglei pakta maidingu nongda lairen pakhangbana kanglei pibaren oiduna pale maram maduna iram leibakta halasi hairame poinau tana haibada poireitongi kanglupti harau harauna iram leibakta hangamba yare thongaren amadi machan nupi laikhut longbigi kangbudi iram dam leibakta hansi haiba yadraduna adum lehorage haiduna miram leibakta lehorame poinau tana poireitongi kanglupka loinana lakpana awangba ching karaklaba matamda nakhoi kangleipak tamna chalamo loibi chingsangda choi choi na pan kraba Meitei kanglup pautak lukige haiduna poinau tadi chingbu kana koina pauchen ba chatkhre thongaren poireiton machin manaugi kangbuna achouba ising amagi mapanda tangduna leirami haibagi mafam adubu tangpo haina kaurame poireiton amade leima leinau tabina luchingduna lakpa kangbuna khusu khulai sasan chanaba polam sing hingna chaba yaba polam chama thonglaga chaba yaba polam chama puraklami asida sunatana khutsa haiba tabu saba likon saba likphang saba langsangba kaya amasu loinaraklami matam masida iram leipakta thoraklaroi haina lehoba thongarena madom tarak leiba nungairakraduna manau poireiton amadi leima leinau tabina lusingba lupu tahan khanghandana lotna thupna asamba lambida machan nupi lai khulongbiga loinana lakpana moirang thanghi ngangoida thunglare adudagi haukhuroi hauba lamangdongda laklaga nongpok pangna laktuna kanglei pungmayon yawraktuna maidingu nongda lairen pakhangbagi maphamda thunglame kanglei pakki mapu mayum taruk kilo chingba maidingu nongda lairen pakhangbana thongaren bo harau tayamna kausinduna thambirame thongarenna machanupi lai khulongbibu maidingu gi mapham langda leikatke haina pukningda khanduna machani be malai khulongbibu kanglei pibaren maidingu gi maphamda luhongduna thajarame poinau tana koina chattuna loibi chingda panba lamlek changda tampak lamda kumduna panaba pauchen lobada loibi chingda sum leiduna maitingu lamsen tu sen oina panhorage haiduna lehore nungau imthangba amasung khonglei sanga anina lu chingba kanglupna poinau tagaloinana tampak lamda kumlakle poirei tona lu chingba lupna mangi lambi sem duna lakpana tampak lamdam tunglare matam kuina iram leipak thadoktuna miram leibakta leiruba iram leipak thungduna ining tamna nungaina palani khanduna harau mathoi kana lau khongduna kanglei pungmayon tamna laklami poirei tonge kangbuna mabuk harau tayamna lau khongna lakpadu tabada mayam mathongarena mapukta tathibo oikhiduna mahakna maidingugi maphamda nongpokta khongda khiba Meitei lamhen basingna kanglei pak mayon bu pamduna hoyen lantarakle haina siron pukthenwa haijelame maduda maitinguna thajaduna poireiton gi mathakta lantaduna makhoina purakpa khusukholai setna innaba phirol acha athak pumnamak munbire aduga wahang pauhang tawduna makhoi loinabak pharaga makhut tungbunna kanglei pungmayonda puraklame poireiton bu lan tawduna pharakpa mafam adubu langathen haina kaurame poinau tana luchingduna nungau im thangba amasung khonglei sangaloinana lakpabu makhoi anida khongbu sing puduna lakminnaro haina sinnaramlaga poinau tana kanglei pungmayonda kharathuna mangjauna na chatkrage haiduna thuna yangna kanglei pungmayon tana lakle poinau tana kanglei pungda yauraba matamdadi poireitona luchingduna lakpa luppu phaduna thanamba thingnare tawriba matawadu ubada poinau tana maidingugi maphamda pautamlame aina pauchen takpiduna mapuk harau tayamna launa khongna lakpabu huyel lani khanduna khut tungpunduna awa tahanba sibu kari matawno wakhal tawbiyo maitingugi nafam langda pokthen oidaba wa haijinba du poireiton nge mayamba thongaren kobo mahak adunani nadairem oibi khulongbi adu thongaren amasung poireiton anigi machan nupini
piyainu kobina pokngam satngam jaba mapari mamom ngaktani thongaren koba mahakti kanglai pungmayonda thoklasi haiba matamda thoklaroi haiduna lehoba mapuk marin sengdaba tungge wabu khandaba mana karamna kanglai pak mayonda laktuna luchingba han oiramleba naha mapuk leptabana chatkadaba lichat ahan mana machatle mathak makha onare tungge lamchat kairani phatlam masibu khangna taibang machin manau anibu mihun mathak makha onna thona leibak asida lehau sano poinau tagi wa tabada maidingu nongda lairen pakhangbana phaduna thamliba poirei tongi kanglup punamak thadoklami asumna tauringai matamda nungau imthangba amasung khonglei sangi kanglai pungmayonda thunglare maidingu nongda lairen pakhangbana makhoi singdubusu harau tayamna oglami maidinguna leibak asida khontok tuna leiriba singbo magi leifam piduna khunta leita halame maidinguna thongarenda nahakna ahan oijarabasu nahagi wakhal chenduna tunggi wakhan khandabagi damak nonglen ching nongmai chingkhongda nahalup haina khuntaro haiduna khunta hale poirei ton angang oiba nangna tunggi wakhal khanna chakon naukona leiba sibu matung asigumba lamchat asibu khanghounabagi ahanlup haina hau thangwai lama hanbagi manungda leiro haiduna leihallame poirei tona leibada nungaigadaba lau singubada khudong chagadaba mafam thiduna atemba leitem manaba mafam amada leirami mafam adubu leitem manaba mafam ni haiduna lamteng haina kaurami ngang hun thopki phulupna thanghi moirangda khunta halle khaba pamthongba phulupna nongchup maikeida khunta halle nungau imthangba amasung khonglei sange phulupna nongpok chingkhaida khunta halle poirei tona lamtengda khunta tuna palaba matamda mahakka khunthok minarak pamioi singbo makhoi na pamjaba oningba mioi kanglup on kibada athingba amatta piramde mayang oningba nangde oiromda thangsang yalo nayada kwa sairo moibunggi mapot semlaga likkongi khawjau yanduna thongnang mayang leipakta satkhro haina thakirame takhel langnang oiningbana khoina phaijom angouba setlaga oiromda thangsang yalaga chatkhro kabu oigadaba nangdi singkot naba nachuba kokthoklo nasamna lawaida punkhatlo nasani pa poklaga ukakki tupi uptuna chatkhro tangkhun chagot oigadaba nangdi phaijom paina setlo inafi yungna illu kubomda yairi makol yelu kurauna phal manba thangkhum yanlaga thangna namai yeptuna nada utong chillo nakokta saru paina thetlo payana na sampullo maduna leiteng oiduna chatkhro tarau maring khoibu oigadabana khoide lomang phimun phaduna yetlo singdumna nakokta thonglaga chatkhro kabui lamsang oigadabana khoide sinfi phanek setlo phina thajinda setlu laithang chayom sana paiduna chatkhro kharam manung oigadabana khoina nupi samkakkum nasam samji tungda pullu paitu nakalda yeplaga sawun luhub uptuna chatkhro chak patangba oigadabana khoina nanada langhau mapul chillaga chatkhro keke moirang oigadabana khoidi nakokta samjin chinna chatkhro Meitei oigadaba kangbuna nathak thongba mi lakpada laphut thau aduga phamnaiba lakpada phibul thaduna chanaba utlu asum tawduna poirei tona mahakka loinana khunthok minarakpa mioi singbu makhoina oningba mioi phurup onba matamda makhoigi khusukhulai set kadaba phijet leiteng chana lamchat takpiduna chahan khirami